täna ma teen siis üle pika aja üksinda videot ja teen ära Q&A video, mille jaoks ma siis palusin teile esitada endale küsimusi ja te olite nii tublid ja esitasite mulle lihtsalt super üle helikiirusel nii palju küsimusi nii siis YouTube'i kui ka mu blogi postituste alla ja isegi Instagrami sain ühe küsimuse. Et ma üritan siis nii palju neist ära vastata kui võimalik. Ei tea isegi, kas sellest tuleb üks video või kaks video, sest tõesti üle ootuste väga palju küsimusi tuli. Ja loodan, et saan siis kõik ilusti vastatud, et natuke nagu hirm on, et mis on huvitav, mida või mis siis saab, kui ma ei oska vastata, aga samas, ma ei vasta enda kohta, et ehk siiski saan hakkama. Aga alustame siis nende küsimustega, mis te ilusti mulle YouTube'i postitasite. Ja võtamegi esimeseks kohe küsimuse Elis Lauri poolt, kes küsis mult, et kuhu ma tahaksin reisida. Mu unistus on alati olnud reisida Uus-Meremaale, sellepärast, et Uus-Meremaal on filmitud mu lemmik filmid, mis on siis Lord of the Ringsi triloogia ja Hobbiti filmid. Ja ma olen lihtsalt täiesti lumatud sellest loodusest ja kõigest, mis on näidatud on, nii et see on nii-öelda selline hästi kauge sihtkoht, aga teine sihtkoht, kuhu ma olen tahtnud alati minna, on Sotima, sest et ma olen selline hästi varemete lemberil inimene ja mulle tundub, et Sotimaal peaks olema sellised vanased losse hästi palju ja see tundub nii maaliline selle vinge looduse keskel, mis seal ilmselt on. Anette Marleen Siimann esitas mulle väga palju küsimusi ja tema esimene küsimus, mida arvad oma fännidest? Ma arvan, et te olete väga giftid inimesed, et te niimoodi mind fännate. See tundub mulle osutades natuke naljaks, et mul on nii-öelda nagu fännid, aga see on väga armas ja te olete nii tublid, et tõesti kommenteerite nii palju mu videot alla ja panete nii palju pöidlaid mulle siin püsti, et see on nagu hästi hea tunnustus, et ma ei tee nii-öelda neid videosid ainult endale, et endale on pärast lõpus vaadata. Vaid reaalselt teile see ka meeldi. Kui kaugele tahaksid oma YouTube-kanaliga jõuda? See on selles suhtes natuke veider olukord Eestis, et kuna ma teen ju videoasid eesti keeles ja hetkel mul kindlasti ei ole plaan neid videoasid inglise keeles teha, siis ilmselt Eestist nagu välja jõuda ei ole erine option, on ju. Et lihtsalt, ütleme, et mida rohkem seda uhkem, et tore, et tõesti igapäev tuleb uusi subscriberid juurde, mis näitab, et ju siis mu videod on naljakad või mis iganes teile siin meeldib, et see on hästi kift. Kui vana ma olen? Ma olen 26-aastane ja minu sünnipäev on septembris. Millal uus maitsimise video tuleb? See on hea küsimus. Hetkel mul ei ole ühtegi reaalselt maitsimise videod endal plaanis. Mul tuleb Lottaga, ehk siis mõega mingi aeg küll toiduteemaline video, mis on ka nii-öelda natuke maitsmisega seotud. Aga ühtegi erinevat riiki mu praegu teile pakkuda ei ole. Kas armastad oma elu? Ma saan ainu küsimus. Jaa, muidugi armastan oma elu. Eriti veel hetkeseisus, kui ma olen nii-öelda 26-aastane. Mul on kõik asjad nii-öelda töötavad minu kasuks, et ma kõik, mida ma teen, ma näen selle nimel vaeva. Ja teen siis nagu neid asju, mis mulle tõesti meeldivad. Et olen praeguseks nagu eluhetkeks aru saanud, et tasub tegeleda nende asjadega, mis sulle endale rõõmu pakuvad ja mis sulle meeldivad. Niisama nagu lulli lasta mulle ei ole kunagi meeldinud. Et tegutsen ikka selle nimel, et kõik oleks hästi. Kui sa saaksid ühe päeva, kus sa saaksid ükskõik mida teha, siis mida sa teeksid ning mida maailmas muudaksid? Väga huvitav küsimus. Tegelikult nagu esimene asi, mis mulle pähe tuleb. Noh, ma ei ütleks mingit sõja või rahuteemalise asja, et see on minu jaoks kuidagi liiga hoomamatud, see on nii käest ära on ju. Aga mulle tuli sükka siin nagu pähe, et see on muidugi naljaks, et kuna ma ise toodan nii-öelda sotsiaalmeedia sisu, mida siis järjepidevalt läbi telefonid ja kõike vaadatakse, aga ma muudaksin sellest asja, et ma sooviks, et näiteks ka praeguse aja noortel ja lastel oleks siis samasugune lapsepõlv nagu näiteks minu generatsioonil oli, et oleks rohkem sellest õues olemist ja looduse nautimist, et minu lapsepõlv tõesti möödusid kõik õues, me ehitsime
ehitasime onne puu otsa ja ronisime, turnisime, kõik oli aksepteeritav, sa kukkusid, ei olnud midagi hullu sellest, et ei olnud noh, sellised hirme ka nagu tänapäeval, et ei tohi lapsed liiga kõuas olla ja mis iganes, et noh, et meie ühiskond on nagu nii peapealne pöördunud juba, et enam vist päris nii puhast nagu lapsepõlve, nagu minu ajal ei ole kellegi. Et ühesõnaga, kui ma tahaks midagi muuta, siis ma muudaks seda, et oleks vähem sellikest telefonides olemist ja sotsiaalmeedias elamist. Mis sa arvad, mis sinuga tulevikus juhtub? Kuna ma olen nagu jõhker etteplaneerija, mul käivad elus kõik asjad reaalselt sammu pealt, ma armastan rutiini, ma armastan, kõik asjad on oma koha peale paigas ja täpselt nii nagu mina ütlen, siis ma olen nii-öelda oma tuleviku alati vähemalt niimoodi 5 aastaku plaaniga paika pannud, et mis aastal ma kuhu kolin, mis aastal ma kuhu reisi tahan, mingid auto, load, kõik sellised asjad, et millal kunagi umbes lapsed tulevad, et mul on suht kõik paigas, et midagi ma nii-öelda eriti juhuse hooleks jätnud ei ole. See oli koolis tubli õpilane. Ma arvan, et ma olin selline keskmine, et kindlasti oli minu kooli ajal see lihtsam, et oli põhimõtteliselt olematu, oli selline sotsiaalmeedia ja telefonidega pidevalt, ma arvan, nagu tunnis olemine, et ikkagi reaalselt tuli keskenduda ainult õppimisele. Ma tõesti siiralt loodan, et tänapäeval on ka ikka korralik õppimine käib, aga ma ei tea, mina lõpetasin juba peaaegu 10 aastat tagasi keskkooli. Ja ma olin keskmine, et mõned ained olid mul väga kehvad, näiteks matemaatika, füüsika, keemia, see on must nagu suure kaarega mõõda jäänud. Aga näiteks inglise keeles ma olin väga hea. Mis tööd sa teed? Ma tein sellist tööd, et ma töötan ühes tulundusagentuuris. Suures plaanis see on nii-öelda reklaamidega tegelev ettevõte. Juba üle 4 aastat olen seal töötanud. Hanna-Liisa Kallas küsib, kas sa oled exit ruumis käinud? Kui jah, siis kas meeldis? Kahjuks ei ole exit ruumis käinud, aga minu õde Lotta on seal küll käinud, ma nüüd ei tea kas 1 või 2 korda, aga talle hullult meeldis ja ma kindlasti loodan, et ma mingi hetk saan sinna minna, et nii palju kui ma ka teistelt olen kuulnud, siis pidi väga kihvt asi olema. Milline restoran või kohvik sulle Tallinnas kõige rohkem meeldib? Ma arvan, et mu üks lemmikuid kindlasti on Tallinna vanalinnas asuv India restoran Chakra. Kuna ma täiesti armastan vürtsised toite, kõik asjad, mis ma teen, on vürtsised, siis Chakra täiesti on super, super maitsev ja hästi mõnusa hubase olemisega, et ta on nii-öelda vist keldrikorrusel vanalinnas ja tõesti seal on hästi mõnus. Eva Krislin küsib, kui vana oled ja miks alustasid videote tegemist? Kuna ma vanuse ma vastasin juba ära, aga miks ma alustasin videote tegemist, et sellega on selline nagu naljaks lugu, et tegelikult ma alustasin ju blogi pidamist möödunud aasta augustis ja kuna ma olen nagu nii õhker latada, et lihtsalt kogu aeg tahaks midagi rääkida, siis ma lihtsalt vahepeal tundsin, et ma kirjutan küll blogi, ma kirjutan ülipikkasid postitusi, aga ma tunnen, et ma tahtsin nagu midagi veel kuidagi nagu väljendada ennast ja kuna ma loomulikult olin YouTube ja maailma ülikursis, siis oligi, kui me käisime Nilsiga augustis Rooma reisil ja ma sõitsin lennukiga tagasi, siis kuna mul on nii meeletu lennuhirm, täiesti tõeltav, kui totaalne surmahirm, mu maailma kõige suurem hirm on lennuhirm, siis ma ütlesin talle, et oh, et teeme nalja, et ma näitan sulle, et kuidas näeks välja meelda nagu vlogimine, siis video vlogimine ja siis me natuke filmisime seda ja pärast naersime ja Nils ütles, et oh, et tee vlogi. Ja see video, mis ma esimesena nii-öelda filmisin, see on mul siin YouTube kanalil üleval ka, ta nimi vist on Liisa ja lennuhirm või midagi sellist. Aga ühesõnaga sealt siis sai mu nii-öelda videokarjäär alguse. Ja mul on nagu alati meeldinud olla selline, noh, esiteks mul on alati meeldinud olla tähelepanu keskpunktis, ma ei hakka seda üldse nagu salgama. Ja mulle meeldib ka nagu nii-öelda konkreetselt teha nalja või olla selline humoorikas inimene, et mulle meeldib, kui inimesed naaravad nii-öelda minu üle või minu naljad üle, et ma tundsin, et mul nagu võibolla on midagi anda läbi videota ja niimoodi ma siis selle otsa nii-öelda koperdasingi. Anette Salu küsib, sinuga võib pilti teha, kui siin näen. Muidugi võib minuga pilti teha. See on mu jaoks tegelikult natuke naljakas, sest ma ei ole üldse harjunud, et mul võiksid olla fännid või keegi, aga ma olen tõesti teid tegelikult juba päris palju kohanud, et enamuselt teist ei julge küll mu juurde tulla, aga ma saan aru, et kui te minu niimoodi silma olgas piilute, et võite alati tulla mu juurde. Ühed julged tüdrukud juba on seda tegid seda ka, et ükskord nägin neid
Ülemiste keskuses ja kolmekesi nad siis natuke luuresid mind ja siis võtsid julguse kokku ja nii armsalt viisakalt tulid, küsisid, et tere, vabandage, kas võime teha teiega pilti. Ja see oli minu jaoks nagu esmakordne kogemus, et tegi minust pildid ära ja noh, see tegi neid nii õnnelikuks, et kui see loomulikult ei tunnelikuks teeb, siis otsa loomulikult astugi ligi ja räägime juttu. Maili Patrikats küsib, mis on su lemmikvärv? Minu lemmikvärv on sinine. Liisa Nahku küsib, kus sa oled reisinud, kuhu tahaksid reisida, unistust, elupaik. Ma olen selles suhtes väga õnnelik inimene, et ma olen saanud elu jooksul väga palju reisida. Tõesti Euroopa riikidest on väga väheseid, kus ma võib-olla ei ole käinud. Et muidugi kaugemad paigad nagu Aasia, Austraalia, Ameerika, nendes ma ei ole käinud, aga teate, see on isegi suures osas selle taga kinni, et kuna ma nii meenatud kardan lendamist, siis ma lihtsalt ei ole isegi plaaninud nendesse minna. Aga minu unistuste elupaik on tegelikult Eesti. Ma olen hästi patriootik inimene, ma totaalselt armastan Eestis elämist. Ma ei suudaks mitte kunagi lahkuda, isegi ma arvan mitte nagu välisriike õppima või midagi sellist, sest et mul on hästi suur perekond ja ma ei kujutaks seda ette, et ma peaksin neist nagu nii kaua eemal olema, et mul on neli väiksemat tõde ja vende ja ma olen alati nii harjunud sellega, et mul suur perekond on mu ümber ja võib-olla tõesti mingi paar nädalat on olnud selline periood, kus ma olen neist nagu kaugemal olnud, nii et kindlasti Eesti, nii-öelda Tallinn või Tallinna ümbrus. Hanna-Liisa Nõgel küsib, mis on su lemmik pood? Ma arvan, et sa vist mõtled siin äkki riidepoodi või? Et kuna ma olen teile kuskil blogis varem maininud seda, et ma olen nagu ülikokkuhoidlik ja säästlik inimene ja ma shoppan reaalselt väga-väga vähe. Et ma tõesti shoppan katsukates ja olen alati üliõnnelik on asjad üle, mis ma saad 2 euriga leian täieliks koormu jaoks. Aga kui ma ei peaks nagu mõtlema selle peale, et ma peaks raha kokku hoidma, siis ma arvan, et ma ostaksin näiteks River Islandist või Mojitost kõige rohkem asja. Mailis Õigus küsib, kus sa oled reisinud ja kuhu tahaksid endast tagasi minna. Reisimest ma juba rääksin, aga kuhu ma tahaksin kindlasti kunagi tagasi minna, on Dubai ja samuti Sitsiilia. Liisabet Loigu küsib, mis on su hobid? Ma arvan, et üheks minu suurimaks hobiks on kindlasti blogimine, kuna blogimine võtab kindlasti oma aja, et kõik selle postituste planeerimine, pildid, samuti videote tegemine, et see on kõik nii-öelda mu blogi osa. Samuti, ma ei tea, trenn. Ma arvan, on mu hobiks, et kui ma tõesti käin ikkagi 3-4 korda nädalas treenis, juba aastaid, siis ma arvan, et seda võib nii-öelda hobiks lugeda küll. Ja mulle meeldib väga ka meisterdada asju, siis DIY projektid, et kui te näiteks mu blogis käite vaatamas, siis seal on hästi palju DIY asju, mis ma olen teinud koos sisõpetustega. Maili Jõeleht küsib, mis auto teil on, mis on su lemmik värv? Kui vana oled, lemmik youtuber. Meil on peres 2 autot, Nilsil on oma auto, minul on oma auto. Nilsil on Volkswagen ja minul on Skoda. Lemmik youtuber. Kuigi enamus youtuberid, keda ma jälgin, on need nii-öelda UK youtuberid, eks ole. Siis ikkagi mu kõige-kõige lemmikumad on võib-olla Miss Remy Ashton USA-st ja samuti Graveyard Girl. Aga nendest UK omadest mu lemmik on ilmselt ikkagi Zoella, Joe, Alfie. Klassika, eks ole. Siis Andra Toom küsib hästi palju küsimusi. Kus koolides oled käinud? 12 aastat käisin ma ühes koolis. Ma käisin Gustav Adolfi gümnaasiumis. Ja peale seda ma läksin Tallinna ülikooli, kus ma siis õppisin ühte eriala, aga ma jätsin selle pooleli ja läksin siis Balti filmi meediakooli, kus ma lõpetsin siis enda eriala. Kas sul on olnud mõni operatsioon, kui on, siis milline? Väiksena oli mul adenoidide operatsioon, aga rohkem mul eriti midagi sellest meelde ei tule küll, et suhteliselt tervel on olnud kogu, et see üritab üle läheks ole. Mitu õde venda sul on? Mul on 3 väiksemat õde ja 1 väiksem vend. Kui kaua oled neil seega koos olnud? Just paar päeva tagasi täitus meil 5 aastat ja 3 kuud. Karolin Pärn on mulle siia pannud mingi jõhkralisti küsimusi. Ma siit mõned vastan talle ära. Lemmik jook, kohvi ja tomaatimahl. Lemmik söök, maailma kõige glamuursem söök, väikses saati ja mu lemmik hakli ja hagab saavutis. Lemmik laul ja bänd, Ed Sheeran. Lemmik loom, forever, koer.
samuti küsis mult seda küsimust, ma kindlasti tahan ära mainida, saats mulle Instagrami kasutaja nimega Mirte Mirdi, üks neiu. Küsimusi, kas mul on lemmikloomi või kas ma tahaksin teile lemmiklooma? Ma olen totaalne koerte haige. Mul on, ma arvan, rohkem fotosid koos koertega, kui mul on koos inimestega. Ma lihtsalt armastan absoluutselt kõiki koeri. Omast arust tean ka absoluutselt kõiki koera tõuga peast. Ta saatis mulle ka enda koerast pildi. Hästi armas. Ja minul on olnud kunagi enda koer nii-öelda, perekoer tõuga Beagle. Tema nimi oli Walter ja teda kahjuks enam ei ole. Aga ta jätis mulle ikkagi nii sügava jälje endast, et ma kindlasti kunagi võtan endale ka Beagle. Samuti ema juures on mul retriiver. Tähendab siis ema on retriiver, mitte mulle ei ole retriiver. Tema nimi on Möku ja ta on ka maailma kõige nuinum Möku, et see, kes saab olemas olla. Lemmik Lill on mul Boyeng. See on minu mõelest mega ilus. Lemmik Filp. Otsalamulikult Lord of the Rings ja Hobbit. Siin pole mingit küsimuski. Ma ei saa siit päris paljudest küsimustest isegi aru, nii et ma ei tea, mis on kula, on üks küsimus. Ma tõesti ei tea. Mul esimene mõte tuleb, et see on kuidagi rulasarnast. Kui te teate, mis on kula, siis võite mulle seal kirjutada, ma tõesti ei tea, mis on kula. Siis on küsimus, kus kinos ma käin? Ma käin igast erine kinos, välja arvatud Solarise kinos, sest mulle ei meeldi Solarise kino absoluutselt. Parimad sõbrad, eluaega mul on parim sõbranna olnud mul Katrin ja samuti on mu üks parimatest sõbranadest Kertu. Kus sa elad Tallinnas? Kas ma elan piima? Ei, ma jälestan piima. Kas ma oskan süüa teha? Enda arust oskan väga hästi süüa teha. Kas ma elan korteris? Jah, ma elan korteris. Kas sa oled tädi? Ei, ma ei ole tädi, sest kõik minu pisemad on siis minust nooremad. Ja kellegi mind kindlasti lapsi ei ole. Ja nüüd võtame ka siis need küsimused, mis te mulle saatsite blogisse. Keegi on mul blogis küsinud, et ma mainisin viimases Austria videos, et ma elasin kunagi Saksamaal, kuidas ma sinna sattusin. Ma elasin Saksamaal tegelikult, kui ma olin väga pisike, ehk siis reaalselt mingi ühe või kahe aastane. Mu vanemad läksid Saksamaale mõlemad tööle, mõlemal oli siis erinev eriala seal või amet. Ja mina siis loomulikult läksin nende kaasa, sest ma olin ju totaalne mini inimene. Ja huvitav asi on see, et oma esimese emakeelena ma tegelikult õppisin ära saksa keele, mitte eesti keele. Aga kui me tulime Eestisse tagasi, ma arvan, et äkki ma olin mingi 3-aastane, siis ma hakkasin ikkagi Eestis eesti keeles rääkima ja nüüd ma kahjuks ei mäleta mitte sõnagi saksa keelest, millest on tegelikult väga kahju, sest mu vanemad on täiesti puhtalt räägivad saksa keelt ja seda on minu mõnest nii lahe kuulata. Ja siis on veel siin üks selline küsimus, millele ma ei ole vastanud, et kuidas me Nilsiga kohtusime. Ma kuskil Nilsiga koos videos vastasin sellel ka, aga me kohtusime Nilsiga peol. Ja see oli siis nii-öelda love at first sight. Naljaks on seda öelda, aga tegelikult nii oli. Ja ma loodan, et ma sain siit need enam kõik küsimused vastatud. Kui mul tõesti mõni ei vahele, siis tõstagi isa ja kommenteerige siia video alle, et siis ma kindlasti teen selle ära, kedagi ilma vastuseta ei jäta. Ja ma loodan, et teil oli seda videot huvitav vaadata. Mul oli täitsa huvitav nendele küsimustele vastata. Ja ega suud midagi, kui näeme varsti jälle järgmises videos. Tšaukii!